Funkcionalna vadba, prijatelji in pa seveda švicanje. Družba, švic, pa napredek. Sports, family, motivation. Družina, zabava in kvalitetno preživeto popoldne. Veselje, zabava in pa seveda trening. Community, se pravi skupnost, trdo delo, pripadnost. Treniranje, prijatelje in dobra družba. Trening, sprostitev, druženje. Intenzivna vadba, zabava, druženje. Funkcionalni trening, povezanost, sreča. Družina, preizkušnja, najino druženje. Teži, povezanost in pa vztrajnost. Sprostitev, napor pa zadovoljstvo.